Ngizocela nje senze umthandazo wokuthixo. Ngize endlini yami ngigcwele ikatyana yegusha. Ngiphethe izonke ezingenakhwele nomgubo ocholiweyo. Ngizokubingelela kuye uThixo wami ngezinto zendlini yami ezinkulu asenzela zona. Kodwa ngithi xa kungena apha ndajikela apha ngemva. Ndazilibala izindlu yami. Ndathi kuthi ndathi kuthi uthembele Thixo. Ngoba andiyazi le nkonzo siyakha njani. Siyakhanga ngemva kodwa andiyazi sakha njani ngaphambi kokuthi uThixo. I-bank account ayithi bobe basenza le nto siyenzayo. Ibhalansi ebhenki ayithi bobe basenza le nto siyenzayo. Ngicela ibandla lime ngenyawo libuye uThixo owathi u-Abraham unyana wakhe umlilo nazinkuni liphi idini tata wathi uThixo uzibonela nyana wami. Cela sibulele uThixo ozibonelayo, uThixo osiprovayidele esitelayo ngalo msebenzi awenza apha ngemva. Thixo wethu osezulwini silebandla siza kuwe sizubulela Nkosi. Sisachethi umbulela alomsebenzi wenzeka apha ngemva ukwakhiwa kwethempile yakho Thixo. Bulela kakhulu Baba, bulela kakhulu Somandla, bulela ngethempile yakho yakhayo Thixo. Uyakhela igama lakho. Bulela ngethempile yakho Nkosi. Uyakhaya Thixo. Uyakhela igama lakho. Lamandla avela kuwe Thixo. Le mali ivela kuwe. Obukhulu buvela kuwe Thixo. Sobulela Thixo lesakhe. Sizinikela Thixo.
Será que você acaba passando ali?
ngegama likaYesu. Haleluya. Ngibahle bazalwane. Ngibahle kakhulu. Because bonke engikhonze kuzo nini kuphela abantu abayo. Haleluya. Amen. Praise God. Nginekhokhomi yasezulwini. Nginemetamorphosis yezulu. Haleluya. Haleluya. Njengabo bonke abefundisi bazalwane andizubandi. Haleluya. Njengabo bonke abefundisi andizushumayela. Haleluya. Haleluya. Awu ngibule Thixo ngiyavuya enhliziyweni yami. Ngibane imincili xa nizazokhonza apha uThixo ngivule iminyango. Ngiyevule kakhulu. Ngivuyele ukunibona, ngivuyele ukuhlanganiselana kunye nani, fellowship and praise God. Ngibona ungakwazi ukuthetha ngemnandi, so ndiyathanda ukuhlala phansi ndikhonze ndiphume ndihambe. Haleluya. Ukuthetha ndikwazi kodwa ke uThixo uyasinceda. Haleluya. Haleluya. Mandiconfess into yobana xa ndikhona ndiyayithandazela into yobana ndingaplani. Haleluya. Amen. Kodwa uThixo uyasinceda bazalwane, siyambulele uThixo. Ndisathandaza ngokusasa kukhule kakhulu emoyeni wami into yobana kulo nyaka ngunyaka apho uThixo enza khona izinto ezibonakalayo. Ngunyaka uThixo enza khona izinto eziphathekayo, ezasenyameni, ezasemoyeni, nje izinto ngenxa zonke, all aspects, all avenues of our lives. Kwiinkalo zonke zobomi bethu simkhonza uThixo. Kulo nyaka uThixo usemsebenzini ngokwenza izinto ezibonakala ngamehlo enyama, ngokwenza izinto eziphatheka ngesandla, ngokwenza izinto emsebenzini wakhe in the body of Christ, ebandleni, ekusindisweni kwabantu, ekuphilisweni kwabantu, ekukhululweni kwabantu, ekusombululekeni kweengxaki zabantu, ekukhululekeni nje ngenxa zonke. uThixo usemsebenzini kulo nyaka. Ndifikelele kakhulu loo nto, sithandaza, sidumisa this morning ukuba ngunyaka uThixo asemsebenzini, yaye asemsebenzini ngokukhawuleza, asemsebenzini ngespeed. Whether you believe or you do not believe, God is at work and God is good. Hallelujah. Hallelujah. Yonke into yakho okukade ikuphethe kakubi, yonke into ebikade ikukhathaza, kulo nyaka, any moment, it will be resolved. In fact, ngizilungisa, seyisombululekile, seyikhululekile. Le nto ikuxabanisile, le nto ikucinezele, le nto ikudandathelisa umphefumlo, uThixo ikhulule, yandise kwemithembisisa. Haleluya. Haleluya. Into ibingabulalisi ebusuku, into ikuhlalise, ikunilise, iinyembezi zigcwalise umqamelo, ube nesingalo, udinwe ngengomso, ungakwazi ukufunctiona nokuopereyitha, kubunala umthwalo emagxeni, wothulile. Ngenyaniso ebusuka lendithethayo. This is not a motivational talk. Andikukhuthazi, ndikuxelela uThixo into ayenzileyo for wena. Ndikuxelela inyaniso engenakuphiliswa, inyaniso engenakutshintsho. uThixo ukhulule. Andiyazi uba utheni kulo nyaka, kudala uthandaza, yiminyaka emininzi. I do not know bekutheni ukwenzeki kweminye iminyaka. I do not know uba kutheni ngengulozayo unyaka. Kodwa uThixo uthi kulo unyaka wena ukhululekile. Imeko yempilo iphilisile. Imeko yobunwabi emoyeni ukhululekile, wonwabile. Imeko yokuphatheka kakubi emsebenzini
be receptive, be expectant any minute. Ngoba intoni ingenzeka ngoba kunini endlini emsebenzini esikolweni ekhaya eteksini noba kuphi ecaweni noba kuphi, be expectant, for it is done. Mhlawumbe ukayibona ngamehlo awukayiva ngendlebe, you will not perceive it in your spirit. It is done. Kwenzekile noba yintoni na. Hallelujah. Hallelujah. Kwenzekile. What is it that has been bothering you? Yintoni yakuxakanisile? Ibambe emoyeni, ibambe engqondweni kuba yenzekile. It is resolved. Isombululekile ayikho. Khululeka, hamba ufree. Ungakhonqeki, ungabhekabheka, ungaphambuzeli, ungaminamanwele. uThixo wakho kwenzeke. In the name of Jesus. Amen. Cela sifunde ilizwi likaThixo kwincwadi kaEsther isahluko sesithoba. Isahluko sesine verse 15 and 16. Esther chapter 4 verse 15 and 16. Benitshimani uzushumayela kabangwenu. Sawufunda nje indawana ezimbalwana ilizwi likaThixo lithethe nathi. Hallelujah. Ngilufundele Esther chapter 4 verse 15 and 16. On the 13th of a specific month. Ayazi uzawufika umhla
ubekwe ngukumkani abazukwazi ukuzilwela, bazawubulawa babhujiswe. Udade wabo nampo ebhodwe ngumfazi kukumkani. Mordekai iSamari uthi hamba uyosimela kwakumkani. Ngela xesha even nomfazi kakumkani bengakwazi ukungena kwitrone kakumkani engabuzwanga ngukumkani. This act was punishable by death. Isigwebo sokuba uyongena kwibhodwe likakumkani etroneni phambi kokumkani ungabuzwanga ukubulawa, ibingumthetho le, ubingajikwa le nto, nokumkani himself ebengakwazi ukujika lo mthetho. Kwanyanzeleka uEsther ayomela amaSirayeli phambi kokumkani, ayongena phambi kokumkani engabizwanga, and risk being killed by breaking the law, the Persian law, ngenxa yesizwe sakokwabo. Uthi uEsther, okay, ndizawuyenza le nto, I am going to risk it all ngenxa yenu, kodwa masizileni intsuku ezintathu, 3 days singadli singaseli, sithandaze sibize uThixo wethu, ukuze xa ndiyongena kukumkani, okokuqala ndingabulawa, ukumkani andamkele, okwesibili ukumkani asive isicelo sam ngenxa yamaSirayeli. Enenenile emva kokuba bezile ukudla, savakala isicelo kukumkani, wamkelwa ngukumkani, nolulela intonga yakukumkani kuye signali ukuba wamkelekile. The first victory yokuzika kwelibandla was that ubomi bukaEsther was spent kukumkani. Zangabulawa, wamkelwa ngukumkani kuba uthandazile, kuzile ukudla intsuku ezintathu, akwatyiwa, kwaselwa, balamba abantu beyakwihanga phansi bedandathekile emphefumlweni kuba kusekwela suku lumisiweyo abazawubulawa ngalo. Kwangekho intle. Okwesibili ukumkani xa ekhuphe umthetho ujikwa umthetho kakumkani ngokwalo mthetho wamapesi, xa ndikhawulela uthi ukumkani ndisivile isicelo sakho, will grant it, kodwa uyayazi into bana ngokomthetho andikwazi ukujika lo myalelo ngokuba wena nesizwe sakho bulawayo. I can't change it. Uthi ukumkani, kodwa bendingayenza ndingakupha omnye umyalelo othi ndilinika igunya wena nesizwe sakho wenu ukuba xa nizohlaselwa ngokasuku nizilwele. That's about the only thing I can do right now. I cannot change the law. I cannot change my decree. But I can give you authority yokubana xa nizohlaselwa ngabantu besizwe sam nizilwele ngokasuku. Hallelujah. Xa ufunda le verse, le chapters, xa amaSirayeli esiva le feedback uMordekai esiva kuthiwa babhiyoza, amaSirayeli babhiyoza ingathi kuthiweze bangabulawa. Basezabulawa ngalaa mini, umthetho kakumkani usemi, bavuyiswa nje uThixo wethu uthe masizilwele. Uthixo wethu uthe masizilwele. Why bevuye kuyobulwa? Kungenxa yokubana bayazazi izibhalo, bayayazi uThixo wabo wenzeni ngaphambi
kuyonzakala emntweni, kuyafiwa still emntweni. Yintoni evuyisa abantu xa kuyoliwa? Ukwazi uThixo wabo, ukwazi izwi likaThixo wabo. Haleluya, haleluya. Abhiyoza amaSirayeli xa ufunda uyotsho chapter 8 and 9. Ngaloo mhla kuthiwa ekubhiyozeni kwamaSirayeli boyika abantwana bagubha aba besisizwe ebebenimigunya loba bayababulala. Awukafiki umhla bayabhiyoza aba bayoyika aba banegunya lokubulala bayoyika aba bofuna babulewe bayabhiyoza. Ungamkhuleka uThixo. Haleluya. Izinto zakhe ziphakeme, indlela zakhe zisiphakamele zethu. Iminenye kuye indlela yokwabale kunyaka ukuthi uThixo wethu lo. Haleluya, haleluya. Bafika usuku amaSirayeli abhubhisa inkitha, abulala abantu bakakumkani amaSirayeli ngaloo mini. Mamela ukuba kwenzekani. Xa ufumanisa ireport uEsther uba amaSirayeli abowela azilwele, in fact awaziwelanga kuba bewungaliwa ahlasele wona. Haleluya. Kuthiwa kulele abantu abaninzi yonke. Uyamkumkani uEsther, uthi ukumkani ndikunikile ukuyicelile. Kwalokhu umkani bethe kuya ndiyabona kuEsther ubaba yena ukumkani wamthembisa up to half of his kingdom. Engekayiceli wathi ngamnika ngekandiyeke ndiyive. Ndiyabona uEsther wayestrong. Haleluya. Uthi uEsther kukumkani xa ukumkani sithi ndikunikile ukuyicelile naba abantu bakowenu ababulewanga instead ngaba ababuleleyo. Uthi uEsther kukumkani ndicela uba nangomso usivumele uba siqhubekeke sibabulane. Haleluya, haleluya. UThixo ukunikile izinto zakho kulo nyaka, nakulo nyaka uzayo uzawuqhubekeka uThixo ekunika izinto zakho. Uzawuqhubekeka ekwenzeni nakulo nyaka uzayo uzawuqhubekeka uThixo abanikele esandleni sakho. Uzawuqhubekeka uThixo ukunika izinto zakho. Kodwa lenzeni kuqala zinsuku zintathu kungatyiwa kungasele kuthandazwa kuThixo, ithandazelwe le nto. Lemipoposho kakumkani ithandazelwe kabuhlungu ngokuzila ukudla. Xa ungatyi uba nentloko ngamanye amaxesha, uba nethethe libe disi, uzive ihamba phenzi esuswini, ingqondo ithatha ibeka kuba ingqondo yenza umsebenzi wayo. Ikuxelela ingqondo ubulambile ngokutya, ungali uyokutya. Ingqondo yethi ivethi imithambo, uba intloko mayibe buhlungu. Ibuye ingqondo ithi intloko ibuhlungu, awutyanga angokutya. Haleluya. Uqhubeke uzile ungatyi. Ithi ingqondo yakhe kandimameli ndizawuthini. Ingqondo ixelela i-cells apha kwi-visceral fat, umkhaba, amafutha agcinwa apha umzimba, ezirayisi dala sisitya, umzimba ungazidingi, umzimba zijike zibe ngamafutha ukuzikhusela. Ithi ingqondo ezi-cells kanti kuphela kwamafutha kwajika abeyiglucose kuwafaka egazini ukuze angafile ukulambile. Akandimameli. Haleluya, haleluya. Sikubona uphela ukuziweyitha siyazi sithi ngutya ipilisi ethile kanti usilile. Iyathandaza ufuna uThixo. Ngapha impilo yakho iyalunga, umkhaba uyahamba, amafutha ayaphela. Haleluya, haleluya. Kukho izinto uThixo asinike zona, kodwa ukuze sizibambe ngesandla, ukuze sizibone ngamehlo, ukuze sizive ngendlela, ukuze sithi qatha emoyeni wethu. Nasizilukile. Haleluya. Yes, siyathandaza, siyavutha, sizele umoyeni wethu, kodwa kufuneka sipheleliswe. Siyanikela senza yonke into, kodwa elivili laseleft engathi liflat.
ihambe ngesipidi yephambili, baphile abantu, bakhululeke abantu, zenzeke izinto zakho, ukhululeke wena. Haleluya. Zophakamisa namhlanje, ndizomemelela namhlanje, ungayithatheli phansi inkonzo yokuzila ukudla, ungalindi kumenyezelwe inkonzo yokuba ngolwesithathu uyazila, uzizilele wena, uzigqibele wena ngokwakho. Uba ndiyazila ngolwesithathu usuku olunye, uzigqibele wena ngokwakho. Uba ndiyazila kule veki zayo iintsuku ezintathu, uzigqibele wena ngokwakho. Uba ndiyazila kula nyanga iintsuku ezisixhenxe, uzigqibele ngokwakho. Uba ndiyazila kuya nyanga iintsuku ezingama-24, njalo njalo. Ndiyazila iintsuku ezingama-40 ukuze izinto zakho zenzeke, zifike uzibambe isandla, uzive ngendlela, uzibone ngamehlo, uziphesive emoyeni. If you forget anything I said today, mhlawumbi le ngxaki yakho idinga wena uzile ukudla, idinga wena uzile ukudla. Kunini sathi abagqwele, iminyaka emingako usitha, umzimba udinga nako konke ukutya sikutyala ngemileni. Ungasavali usitya kanye ngemini ungafi ukuthi ube right, uphile futhi. Haleluya. Siyawumonfa lo mzimba, siyawumonfa uqinekile ngoku isisu sigcwele, ufuna uthandaza uzawulala uthandazeke, isisu siqune hlaba ngapha. Ukuzila ukudla kokubhekile uThixo, ukuzila ukudla kuvula ii-channels phakathi kwethu noThixo, ukuzila ukudla kususa ii-potholes endleleni eya kuThixo, ukuzila ukudla kulwa nabathetheli kwezasemazulwini indawo abalwa nesithunywa sakho esizisa iimpendulo zakho. Ukuzila ukudla kwenza loo nto. Ukuzila ukudla kunika amandla, kuphepha indlela yezinto zakho, kusondeza wena kuThixo, uve izwi likaThixo, ubone izinto uThixo akubonisayo, uphesive emoyeni izinto uThixo akubonisa zona. You need to be empty here. Amadoda kakhulu amakhulu eBhayibhileni, kwizinto ezinkulu, imimangaliso nemiqondiso eyenzekayo eBhayibhileni, ukuze yenzeke amadoda amakhulu enyuka intaba 21 days kuthiwa akadlanga akaselanga, okanye udle imifuno nezikhali 40 days kuthiwa akadlanga akaselanga. Kodwa xa bebuye babona izinto zenzeka, babona imimangaliso yenzeka. Ndiyaphakamisa namhlanje, ndiyacebisa namhlanje, kule toolbox unayo yokuhamba noThixo, kwezi zixhobo unazo. Sikhona esizikhethabileyo, ikhona le shifting span awukuyiphakamisa, kodwa ngeyona powerful kule toolbox. Ibizwa ngokuba kuzila ukudla, uthandazo, ufuna uThixo ngenene nangenyaniso. Awubhekeli uThixo ngaloo nto, wehlisa inyama, ubulala inyama ingakuphazamisi, wehlisa umzimba ukuze umoya unyuke ngaphakathi kwakho ungaphazamiseki. Nasi isifanele mhlawumbe usubona ucinga siuseless kule toolbox, uzophakamisa namhlanje bese sifanele sokuzila ukudla sinamandla. Hamba uyosifundela, zininzi eBhayibhileni indawo ekuzilwe ukudla kwenzeka imimangaliso. Haleluya. Kunzima ukuzila ukudla bazalwane. It is not nice ukungatyi, uyalamba. Your body craves food. Umzimba ufuna iswekile kuba uyiqhelile, usurvive ngayo, simqhelisile. Ubadizi, uba nentloko namehlo, akukho mnandi ukungatyi. But for when you are weak, then you are strong. Ekuthakathakeni komzimba, akuphela amandla omzimba, because awutyanga, kukho energy. Uyavuka umoya kaThixo ngaphakathi kwakho, uyavuka umoya kaThixo ngaphakathi kwakho. Haleluya, haleluya. Ngokumemelela namhlanje, ngizowucebisa, ngizowuphakamisa. I put it to you, I submit to you. Ngiyakubongoza, ngiyakucela
ngesenkonzo. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabongoza, ngiyakhuthaza ngenkonzo yokuzikudla. Cela sifunde incwadi kaMarko chapter 9 verse 28 and 29. Marko chapter 9 verse 28 and 29. Marko chapter 9 verse 28 and 29. Mhlawumbe lento yakho kudala uyifuna, kudala uyilindile. Mhlawumbe ilinde wena ukufast uzile ukudla. Subject the flesh under the authority of God. Mhlawumbe sisiyika nenxaki ifuna wena uzile ukudla. Thandaza uThixo, hayi ukumblekmela, kodwa uhlisa inyama, subject inyama, uguqisa phansi inyama, because inyama ikwazi ukuma phambi kuThixo. Isizathu sentobana amadoda kaThixo xa efukelwe sisithunywa sikaThixo zonke iivesi eBhayibhileni zithi ayeba umike emzimbeni angakwazi ukuma awe phansi, aquleke phansi, because the flesh cannot stand in front of God. Inyama ayikwazi ukumelana noThixo, ayikwazi ukumelana nezinto zikaThixo. Izinto zikaThixo are too big and we are too weak emizimbeni yethu. The only way to submit the flesh to the will of God is through fasting and prayer. Fasting and prayer. Ukuzila ukudla. Ukuze uThixo athethe nathi highways zivuleke, i-bandwidth ivuleke, i-network ekudibanisa nezulu ivuleke. Isemlambeni, isesiswini esingena ukutya nasemthandazeni. You can pray without fasting, but you cannot pray. You cannot fast without prayer. Ungathandaza ungazilanga uThixo akuva kuphendula. Hallelujah. Kodwa ukwazi ukuzila ungathandazi, uzaba kwi-hunger strike, akukho kule nto ndithethayo. Hallelujah. Marko chapter 9 verse 28 and 29. Verse 28. Agezelwa ngamadimoni, ohlulwa ukuphilisa umbona amadimoni, afika uYesu ngazifundela le chapter wamphilisa xa ishwakathela. Xa bembuza ngasese abazalwane bambuza uapostoli phaya ofisini uba kutheni sibethwe ngamadimoni ngapha emvuselelweni, ukuthi uYesu kubo olu hlobo akunaphuma except for ukuthandaza nokuzila ukudla. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hey, ezinto zikuqalileyo, they will only be solved through prayer and fasting. Zikudla, uguqele edolo, ubize uThixo wakho, ukuqele wakunika imizekelo emininzi. Olu hlobo lale ngxaki yakho lidinga fasting and prayer. Ezingxaki zasemsebenzini, ezingxaki zabantwana, ezingxaki zakho personally, your own challenges, ezizono zikuqalileyo awuzifuni kodwa wakuzo rhoqo, zidinga prayer and fasting. Zidinga ukuthandaza, uzila ukudla. Yesu uyathandaza. Engeke uyakwazi ukuthandaza ungazilanga, kodwa ukwazi uzila ungathandazi. Xa usilile ufuna ukuthandaza, zihamba zonkile ezi zinto. Singathi umqala namhlanje uya phambili ungayazi le nto. Xa uthetha ngeprayer, yazi umuntu akwakho fasting unayo all the time. Xa uthetha ngomthandazo, yazi umuntu akwakho ukuzila ukudla khona all the time. Ndiyabenekela, ndiyaphakamisa, ndiyacebisa, ndiyabonisa kungenzeka uba uthekela wena ufast. Uyafastela uapostoli, uyafastela umfundisi, kodwa idinga wena uphakame ngezakho izandla ufastele. Uzenzele sakho isigqibo soba ekuhambeni kwam noThixo
ekuthandazeni kwami, ekufundeni kwami ilizwi, ekudumiseni, ekuzalisweni kwami umoya ingcwele, inkonzo yokuzila ukudla ngizoyishiya ngasemva. Uzawubona into ezinkulu, uzawubona imimangaliso, uzawubona izinto ezinkulu. Uyabona le nkonzo ndiyayivotela, le nkonzo ndiyayivotela, ndiyayibavela, ndiyayiphakamisa. Thixo ulityhilele mhlawumbi iminyaka emithathu nemine ago about fasting and prayer. Apostle may remember naye ndamxelela ezinye izinto back then. Usuka ngaloo mini bazalwane andifast here. Hallelujah. Andifast here. Kule veki sisuka kuyo Monday to Wednesday bendisifastele. Ndigqibela ukutya ngoSunday around 7. Ayotya Thursday morning around 1, 12, 1. 3 full days of fasting and prayer. Ndifastele ntoni? Ndifastele mna. Ngokundlela bamthini. Akukho specific. Bendingacela imali, bendingafuni imoto, bendingafuni ntoni, bendifuna uThixo. Kuba iBhayibhile lithi funa lithanda ubukumkani bukaThixo. Hayi zonke ezinye izinto ezi ziyakongezelelwa kuwe. Mhlawumbi khawuye kuyithandazela le ngxaki yakho. Mhlawumbi khawuzile ufuna uThixo. In that time period ogqibe ngayo uzayifasta, noba yi-1 day, noba yi-3 days, noba yi-40 days. Fast ufuna uThixo uyekwe, ignore your problem. But abantu batsha blue tick your problem. Leave it on red, ibone bikhona iyeke. Ufuna uThixo. Ukuzila ukudla. Soze angakuphendula uThixo. Soze ubulaleke phambi koThixo uncame ukudla usacrifice. Bazalwane uyasacrifice ngokunikela, uyasacrifice ngexesha lakho, ngezandla zakho wenza imisebenzi yenkonzo. Kodwa le sacrifice yomzimba yinxalenye yomsebenzi wasemnqamlezweni. Soze wena uyenze isacrifice yasemnqamlezweni, soze uthwale imivumbo wena ubethwe ngabona apha esitratweni, soze ungathukwa ngabantu benenxa yevangeli. Singavela isimilo sakho, ungathukwa ngabantu baze kwena manje siyayazi uba wabiza apho uThixo. Hallelujah. So those sacrifice ayilindelenkanga kuwe. One of the sacrifices on the cross yabakulamba nokunqaba, wanqaba uYesu, wanamba in the process. Kwasinda wena nawe, yafika ivangeli kuthi sishumayela amazwi ewe kuhle kumnandi. Kodwa one of the sacrifices eGetsemane ithandaza ukuphila bengathi ngamathonsi egazi yayikulamba. Physical hunger pains, wanqaba physical emnqamlezweni. Khawuke wathi umfuziselo kaYesu ungasela amanzi insuku ezintathu unqaba uthandaza uThixo. Ujobe uThixo will ignore you now wenze lokho. Ngeke uThixo akuignore. Ngeke ukhuphe isigijimi ngoku uThixo athi noma lizawuzaba lonyazayo unikeni yonke into ayifunayo. Ngeqeni ngoku namhlanje nampu fasting. Day 1 of your prayer, uThixo ukhuphe uGabriel, uThixo ukhuphe uMishael, ubazise impendulo yakho. Amagunya omnyama kwezasezulwini indawo ajijisane naye. Day 2 of your fasting, iphumile impendulo. Uyalwa uGabriel, uyalwa uMichael, isithunywa sizise impendulo. Day 3 uhlele emthandazweni, ulambile, ingondithi yitya uzamana nawe. Day 4, day 5, day 7 afike. Sifike isithunywa sezulu, sithi ndakhutshwa from day 1 of your fast. Kodwa imimoya, imigunya, amagunya, principalities and rulers of the powers of darkness zabibambezela. Waqhubeka wafasta nahamba ndinika amandla. Being a heavenly being, dalwela wena, dalwela impendulo yakho. Here's your answer. Doesn't have to be 40 days. Doesn't have to be 7 days. Doesn't have to be 3 days. Doesn't have to be any number of days. Lord, every meaning, umoya ingcwele azibeke kuba zizile zizile. Hallelujah. Andikunike nje itip.
ngimshelele xa ndizawuze enkonzweni ngecawa ndigqibela ukutya Saturday phaa 7 p.m. ndivuka ngomso kusasa ndibethe toothbrush ndinxibe ndibe mhle ndize enkonzweni ukutya ndabona ukuphuma kwenkonzo nakhona ngamanye amaxesha uphuma kwenkonzo I'm still enjoying the service ndawuphinda ndawubona ngo-7 late on Sunday. That is a full day of fasting, night and day of fasting. Khawuzama ukuzabe enkonzweni ngecawa ungatyanga ubone uba kuzawenzeka ntoni ebomini bakho. Khawuzidisayidele wena uba apha phakathi evekini zakhe ndizile usuku oluyi-1 rhoqo ngeveki mna rhoqo olezithathu ndizawuzila for as long as the sun is still up andizokutya ndawutya utshona kwelanga. Khakuthathe eso sigqibo ubone ukuthi izinto uThixo azakwenza. Khakuthathe isigqibo sokubana kanye ngenyanga ndizawufasta for 3 days. It's possible, yes. I did it just this week esiphuma kwedding here. Waiting ukhamba ngiyabona usekhona. Hallelujah. Khakuthathe isigqibo uba andizokutya for 3 days. Zawuthandaza. Kule yam 3 days last week ngithandaza kusasa ukuvula kwam nje amehlo. The first thing I do bawa ingcwele. Xa ndiphume endlini ndisiya emsebenzini bawa ingcwele. Xa ndifika emsebenzini hayi ngekona nditsho ndisesegeyithini ngegama fire ngegama likaYesu fire. Ndithi ndisithi good morning fire, good morning fire, good morning, how are you doing fire, in the name of Jesus. Ndifike ofisini nam ndikhomise mthesa abona lo ungapha nalo ungapha abammelwane bam baze bayibambise mhlawumbe apha ngelantshi abantu bekhala ezikhaftini zabo besiya kumicrowave bayikitchen ndiphuma ndithathe iwalk ngegama fire. I praise your name, Jesus. We are ready to be praised. All the power, all the glory belongs to you. Indalo yonke idalwe nguwe. Wafika emhlabeni kusenyanyeni enzonzobileni umnyama wahleli phezu kwamanzi wathetha ngezwi badede umnyama wahluka yabanini yababusuku wadala izulu nolwandle wadala into zonke wadala nenyama ilambileyo right now. Ndicela undipha amandla ukuyeyisa nemini ekuzileni ukudla ekuthandazeni kungenatshi laxesha ziyatsho ikhwazi phaya ezantsi ekhitshini. Hallelujah. Xa ndifika endlini emva komsebenzi bawa ingcwele. Xa ndizawulala bawa ingcwele. Ujonge izinto uThixo azakwenzela zona. Jonge izinto uThixo azakwenzela zona. Ndiyaphakamisa, ndiyabonisa, ndiyacebisa, andinyanzelisi. Khawuzame kunini abantu bekucebisa ukhona utata othile kule lali lapha ngaphesheya uye wena uyazazi nawe uqhele kuye. Kunini wacebiswa bikhona icream ethile yobuso intsha emakethini kayithenge ezi-ulcers zisesiswini ikhona into ethile anti-acid uhambe uye. Ndiyacebisa namhlanje ikhona into kuthiwa ngumzimba iyasebenza iyayivula iminyaka iyazenza izinto ebezingekho zibe khona. Hallelujah. Olu hlobo alinaphumi ngekuthandaza nomzimba ukudla uthi ubiziwe ufune ushumayela ententeni akubetha uthi samadimoni uyonqena umzimba ukudla. Hallelujah. Hallelujah. Isaiah 58 izohlala phansi. Isaiah chapter 58 ngiyaphakamisa, ngiyacebisa, ngiyakholisa Thixo uyenza uThixo usemsebenzini. One of the avenues ukuzila ukudla. Ukuzila ukudla soza kuyeke kuThixo, soza kuyeke ulambe kuThixo. Le sacrifice yokuzila ukudla usacrifice oludongwe libunjwe kuThixo. Usacrifice oludongwe libunjwe kuThixo waliphefumulela
ukuze kuphile lo moya kaThixo ophefumlela kulidongwe ngaphakathi kwakho. Hallelujah. Isaiah 58 sizocela ufundele le chapter yonke. Andizokushumayela ngayo. I would like us basimamele baluyinkulu usiko lokwenene. Verse 58. Danduluka uphilisele, ungathinteleki, phakamisa izwi lakho njengesigodlo. Ubaxelele abantu bam ukhweko lwabo, uyixelele indlu kaYakobi izono zayo. Ke bayandingxoka imini ngemini, bakunanzile ukuzazi iindlela zabo. Njengohlanga olwenze ukulungisa, alwalishiya isiko loThixo walo. Bacela kum imigwebo yokulungisa, bakunanzile ukusondela kuThixo. Bathi, yini na ukuba sizile ukudla ungaboni, siwuthobe umphefumlo wethu ungazi. Yabonani, ngomhla wokuzila kwenu nifumana elikunanzileyo. Libakhandanise abasebenzi benu bonke ababulalekayo. Yabonani, nisilela ukubambana, liphikisane, libethane ngeqindi lokungendawo. Namhla lizilele ukuze livakalise ilizwi lenu phezulu. Into enjalo ingaba kukuzila endikunyulileyo na? Ingaba ngumhla wokuba umntu awuthobe umphefumlo wakhe na? Ukuthombisa intloko yakhe njengomzi adlale ezikrweqayo nothuthu. Oko ukubiza ngokuthi kukuzila na? Ngumhla okholelekileyo na kuYehova? Ukuzila endikunyulileyo asikuko na? Ukucombulula iziqamangelo zokungendawo, ukukhulula izihloko zejogwe, ukundulula abavivileyo bekhululekile, laphule zonke ijogwe. Asiko na ukumqhekezela esokeni sakho olambileyo, ubangenise endlwini abazinsizana abatshutshiswayo. Xa uthe wabona ohambaze ubambeze, ungazifihli kwinyama yakho. Kuyakwandulula ke ukukhanya kwakho kuthi gqibhu njengokusa, kuhlume kamsinya ukupholiswa kwakho. Uhambe phambi kwakho ukulungisa bakho, uqoshelise emva kwakho ubuqaqawuli bukaYehova. Uyakwandula ubize, asalele uYehova, azilike athi ndikho. Ukuba uthe wakususa phakathi kwakho ukufaka ijogwe lokwanatha ngomnwe lokuthetha ubudenge, wakuvukelisa olambileyo ngento oyidlayo, wawuhluthisa umphefumlo ocinyezelweyo. Kophumela ke ukukhanya kwakho emnyameni, nesithokotho sakho sibe njengemini enkulu. Uyakuhlala ekwalathisa uYehova, awuhluthise umphefumlo wakho ekubaleleni kwelanga. Omeleze amathambo wakho, ube njengomyezo onyakaliswa yimvula, nanjengendawo ephuma amanzi angashiyo. Ayakwakha amanxiwa andula phakathi ababoweni, uvuse iziseko zezizukulwana ngezizukulwana. Bathi ukubiza ngumvinci wamathuba, umbuyisi womendo wokuhlala. Ukuba uthe walubuyisa unyawo lwakho kwisabatha, ukuba ungenzi okunanzileyo ngomhla wakho ongcwele, wathi ukuyibiza isabatha isisonwaliso
engcwele kaYehova. Wathi ilozuko wayizukisa ke ngokungenzi indlela zakho, ngokungafumani okuhlanzileyo, uthethe iintetho ezingeni. Uyabandula ukuziyolisa ngoYehova, ndikukhwelise emimangweni yomhlaba, ndikudlise ilifa likaYakobi uyihlo, kuba umlomo kaYehova uthethile. Amen. Ayidingi ukuthathisa kwaNcwele uzilo olunene nayo. Nazi nezinto uThixo azithembisayo xa sizile ngokwenene nangenyaniso. Uthanda kakhulu la vesi ithi uyambiza aphendule uThixo athi ndikho. Ifasting yenza uThixo ashukume ngoku athi nam umntwana wam ndikho. Hallelujah. Ngicela usifundele lo Isaya 58 ekhaya bephinda-phinda ukuyiphinda-phinda. Uyamkele uyikhona. Hallelujah. Njengoba bentshilo ekuqaleni andizubandi. Hallelujah. Ndizokushumayela. Hallelujah. Ndiyabonisa nje, ndiyacebisa nje. Banasi isifanele. Esengathi si-useless kule toolbox. Ngathi sisiqaphele esisifanele. Ngathi siseyisobo esisifanele. Hallelujah. Hallelujah. Kwezi zinto zisihluphayo, kwezi zinto ngathi zinenkani, ayikho into emnqamelayo Thixo. Sikuzenza zonke izinto silowo someleza uKristu. Hallelujah. Zinkulu izinto uThixo akwenzele zona. Hallelujah. Phakamisa inkonzo kusinkulu. Kube nzima, ube nenhloko ebuhlungu, ungayeki. Ube dizi. Ajijana amathunga, athi uSathane uzawufeyila. Uthi ngegama likaYesu. Hallelujah. Uthi akungasoka-soka. Hallelujah. Khawuyiqaphele le nkonzo. Khawuyisele iso le nkonzo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Umyalezo kaThixo ngo-2026 uthi ngathi nabe borona ngiyana yebona ukuthi imali ndichoma ngokuqoqa amabale amthethe nemnqelana yakufika bakulinqelana neno. That is why bathatha Kristu umithwa because now usizifika nabani ngilana now ngoku uyayazi ukuthi ezenzekile ngo-2026 babakela mina uThixo zilungile kuzozibamba esandleni kuzozibona ngemehlo kuzozibona. Ndizabenza umzekelo uzubona uThixo Moses baba nabantu bamosha abantu bamaSirayeli uThixo abanikwayo inyoka ziwatsha ithwele uyathi masithi ayisisho akaba Moses elenze ngathi ukuthi athi nyoka yobithu iqonda akaza isolula se akaqala ukuthi ukhona lozabena so okay
ajonge kwinyuka yomvimbi. Ubana uzawujonga phantsi angayiwele yomvimbi savele uthixo uxole uthixo ngoba esithi sokulo sikhona ingqina ubuhlubeni ongabuyisiwe. Wathi Moses athi yomvimbi ubuhlubeni ongabuyisiwe ibandla lakho ngeyomaqhabisana labhiyoza yize kwabethupembe kwabathwani kwajikelezwa kwakujikiswa malapho namatshefu wokube excited because Moses uthi inyoka soze ziphinde ziyibulala. Now ngengomso uthiwa unyana kabani akasekho kuthiwe nyoka, utata kabani akasekho kuthiwe nyoka, umama kabani ubhubhile kuthiwe nyoka. Bethiwa Moses Moses ngabo abadizayiva bangayiwuli yomjongeni naye. Uthi uthixo ugqibile 2026 konke ngakumbi kule micimbi ingqadilile ingathi into zokuthisa phakathi irhafu yinevenedive khorosayo uthixo ngona urisho ke ngoku uzoyilanda ngosini. But when I boom, this is a confirmation. These are the pastors. And then that's a mode. This is the Kusi. The Yabas, the Mandalata, Papa Figure more. By every cent, yes. Now, please, who Baba tell your kids, there was Baba so we call it Shad and Rosh Abba. As in Puma, the Rasta has to how we to go very clear. Falanya, the carrot, the tower, the children of police. I'm sorry to bother you. Do you believe in Jesus? So the next pictures are in Napitas. If you do good fun, the colonies, or families of shrines, the dome, the beds in the city, and we are present and was after and was it for me. But wow! The parents into all as it always. One is the what kutas and house, strangers. In the name of the need to because of this 2025. Who are missing the more about the years. Since you're very like yes, but since you're telling Bazana, cause the Kawi, Bazan Kira to listen, or the China, so now they need to put no mark. Calling my kid, but now this is the way down, and probably age and probably growing, they go to play, the husband will see you. Acting material to expect folks. No matter what. Oh, my ignorant, you know, it was his son. Oh, take to walk the term of seven years. Ignorance is too so. Put handles one care in his. One care in Teto. When this team is Osago, over Tito. Why was it like Ole and the most good talent? What talent can let what Disaway Kulu and what talent let Samay, and also as Spanish, yes, Yolanda Sona to Sayensis, Yusilu. Best of Teleman, the Telas appeared to avoid doing Ole by Title, Baba coming in the service of Sago. Sikulela Kosi, Amane,
Sebenza izwi lakho. Moya oyingcwele sicela amandla kuwe. Le nyama ithambile Thixo. Le nyama iqhelile. Uthi iqhelile ukutshale ngathi. Kodwa sizithoba kuwe. Sebenza izwi lakho Thixo. Kwasiyabulela ukuba izithembiso zakho zizawusaliseka. Yabulela kusebabona bebaninzi besiza kule ndawo bezomgqina. Sebabona bephethele mayikhi Nkosi begcina iimpendulo ezidlulayo. Enkosi Thixo. Uthi uzibuyisela kuwo suka lebeko. Ngokusebenza ongakwenzileyo phakathi kwethu. Namke ndiyalithandazela elibandla Thixo. Libe libandla eli-competent. Elilulamelayo uthetha kwakho. Lingabi ngamaphulaphuli nje kodwa libe ngabenzi bezwi lakho. Nathi bekhephile Thixo xa emandla. Andifuna ukukhankela abantu abanenkani Nkosi. Uthi usiza nengcebiso bangazihoyi. Uthi usiza nemiyalelo bangayihoyi. Uthi usiza nee-instructions bangazihoyi. Ndibekhephile Nkosi baselibandla elilulamelayo. Amadoda nabafazi ababenenkani ekuphumele iphutha. Amathambo abamhlophe qha. Kodwa bonke balikholwayo izwi lakho balenza. Balidlala ilizwi. Sifuna ukuphila izwi. Sifuna ukukhokhela abantu Thixo abaxhaphileyo ubisi lobusi. Ngoba befikile ezweni lesithembiso. Besidla iziqhamo zelizwe. Ngoba belilulwamela ilizwi lakho. Bengathandisi kwingqondo yabo. Bengathandisi enyameni yabo. Koko Thixo bekholwa ilizwi lakho. Benze izigqibo zoba bazalenza ilizwi lakho. Benamandla okulenza bengenawo. Kodwa benze decision. Enkosi kakhulu yena. Oyesu Nkosi, amen. Nakubathethela amazwi. Uye uMoses wathi befika elwandle waphakamisa intonga lwafika ulwandle ngawena. Akubanga njalo uYoshua. uYoshua yena kwafuneka uba kungena amanzi ekhona. Now ingqondo ithi soze sikwazi uhamba emanzini. Safika amanzi athile. Siphele sitshonga amanzi abephezulu sirhaqa. Kodwa bathi bawuthi gqumbu inyawo avuleke amanzi. Nawe sukoyika komzimba. Uzathi usaqalisa usithi gqumbu inyawo. Ingqondo izawube ithetha into eyithethayo. Bathi abingelele moya akunike amandla. Asifana behlwethu. Ubukhona abazama ukwamkela Yesu. Uzithoba olukhulu. Okanye wamamkela waphinde wamshiya. Uze apha phambi kwam. Sabathi ngaphambili. Ndizokudibanisa nenkosi yakho. Andizothi uzobhalisa ecaweni. Andizothi kodwa ungagoduki apho uYesu wamamkela. Kodwa ulethe usisi wam. Iza wena uzama. Kubalulekile bethu asikwazi uzila singenayo uYesu. Asikwazi uyenza leyo into sabanjena. Ekuthiwa apha sibehamba strike. Wena bezawamkela Yesu. God bless you. Aluphakamisele uYesu sakaza. Thetha la mazwi uthi Nkosi Yesu. Ngiyamamkela. Ngena enhliziyweni yami. Ulawo ubomi bami. Ukusukela namhlanje. Ndizinikela kuwe. Ngenhliziyo yami yonke. Ingqondo yami yonke. Nakumphefumulo wami. Moya oyingcwele. Ndizalise ngamandla akho. Ndimlandele Yesu. Amen. Abantwana zamaye mntwana wakho Thixo. Cela wena Nkosi unika amandla. Kwi-decision ayenze today. Angabisajika. Ngiyabonga igama lakhe libhaliwe ukuthi mandizobonga namhlanje. Amatyala akhe ephambi kwakho basusiwe. Igazi lakho
mhlawumbi uzelwe ngokutsha ungumntwana wakho. Enkosi kakhulu ke mgcine Thixo, mnika amandla okuqhubeka kulandela. Hoya imicimbi yobomi bakhe, khalibela Nkosi emzimbeni zonke ingxaki zomzimba, ukufa, imimoya ekhohlakeleyo ngendawo ibikhathi semva kwakhe, ndiyayiqalekisa egameni leNkosi Yesu. Emva kwakhe ndibiza ubuhle nokulungileyo kulandelane naye apho sibehamba khona. ngoYesu Nkosi, amen. Simqabelisa. Yesu Kristu thina simkhonzayo engekho kumbe siyazi simkhonze nanini na. Makamgcine, makabe nawe, akakuphamanga kwenza izwi lakhe alithithile namhlanje, awukomelezele entandweni yakhe. Zithi intsikelelo ayithembisa u-Abraham isakano yakho ihlale phezu kwakho, azityhila zibulala senkosi usekhaya. Ziluthi usuku udumo, imbeko namandla nobukhosi zibe zezikaYehova uThixo wethu ngoku kude naphakade. Uthi nohlefwe nothanda kaThixo lomhlaba womoya nenkazi likaYesu lizoqhubeka